Manu Z. Haibibo Nimai, Assistant Pastor, Gailungbang Baptist Church. Chacham dinra, Manu Reverend Doctor Alungbo Nimai, Executive Secretary, Liangmai Naga Baptist Association, Manipur. Thonjiu kahumbo wan haise aliu tadmuijiu tadkiu khai mine. Lepadbo lui, Wiilo haijiu lunsabo, Christian malui lui, number 3. Lepadbo kheng, Manu B. Lunglinbo, Pastor, Bamrekluang Baptist Church. Judao cham dinra, Manu Z. Hulangbo Niumai, President, Juinaimai Foundation. Kalen pibo nai, chalun julen khaibo, Tenrang Makhembo. Ringming lui, haibo ringming lui bam makbo suangga souvenir haise aliu release mine. Souvenir haise lepad kaniu khong lepadbo, Manu Reverend Doctor Alungbo, Executive Secretary, Liangmai Naga Baptist Association, haise loigap dasai ringming lui Bamrekluang bammai. Pisi khaibo wan, palun cham, Changum Puinamai, Duisa Namai, Nkha Puinamai, Dinsa Namai, Chairman Bamrekluang. Nking wibo lui, Riliu Z. Kadinpiuliu Niumai. Palun cham, Lapui Z. Savitri Niumai, former ADC member. Bensem Khonbo khatdi, Katpad Bora Thoi, Manu Z. Kacham Niumai, Pastor, Khumlong Baptist Church. Kathot cham, Manu Z. Kikhonbo Niumai, ex-MLA and PCC member. Nkiu lui, Rikhang Z. Machunlungbo Niumai. Chami puimai leng thoidam khaibo, Reverend Z. Mairingbo Niumai, Pastor, Liangmai Baptist Church, retired Executive Secretary, Liangmai Naga Baptist Association, Manipur. Charao kenra, Manu Liangwang Lungbo, Church Secretary, Bamrekluang Baptist Church. Kawi cham, Kacham Dinpao, Juinamai leng thoidam khaibo, Kacham Dinpao, kaloibo lui, Ngambo Chawang Thiulo, Christian madui lui, 136. Munkom khaira, Kacham Dinpao, haise thainai nin, padon padon thiujiu aliu tadwang karabo ten, chamrang-e, kadih se dintao khai-e, chiusai tuhoira aliu lepad malui leng jengmena, Wiilo haijiu lungsabo Christian madui lui, number 3, haise wangjiu. Chalui ju kangmai nin lujiu khai masai wiya, haise loigap dasai. Lepadbo kheng, Manu B. Lunglinbo, Pastor, Bamrekluang Baptist Church, paniu lukhai promira, won dikhai. Matthew chapai ge. Luan phungjiu hami maidungtu. Pana chiujiu kukhai. Wiilo haijiu lungsabo. Haijiu lungsabo, aliu niu kikhaibo ku haide. Aliu kapiu Tingwang. Panamai kukhai bide. Aliu piu tade tuhoira. Aruang khai matai niu. Lungsabo si ngaolu saira. Arapiu khu bamme. Wiilo haijiu lungsabo. Haijiu lungsabo apiu niu pikhaibo ku hai-e. Aliu Rapiu Tingwang niu. Panamai kukhai bide. Pakendibo tu raleng. Aliu mana wang-e. Arapiu lun ngaolu saira. Arapiu khu bamme. Wiilo haijiu lungsabo. Haijiu lungsabo apiu niu pikhaibo ku hai-e. Aliura piu Tingwang de. Panahmai kukhai mide. Pathoi kawibo luraleng. Aliu lung masan khe. Pakendibo, Arapiu niu, Arapiu tu. Aliu ngao Jesu e. Wilo haijiu lungsabo. Haijiu lungsabo Arapiu niu pikhaibo gu hai-e. Aliu Rapiu Tingwang niu. Panahmai kukhai mide. Mai nang pabam pabam lukhai khe. Niu chabao lu misai, makum sai thank you khaine. Niu makum khe. Tinggen kadi, wahina tamlujiu, makon marui khaijiu bambo, Rapiu Tingwang Jehovah, natudi jathonne. Nai tingmik wibo, nang naliu leng pikhaibo leng gasu, nana maidung khang, mazan gasu nang thainai wang aruang bamme, nakendibo thiumi sulo. Pawan katheng lamsuna, marang khai kamibo gu thenrem. Aliu puinamai, ntuinamai, Tingwang na masuangga paliu gu luni paojiu, tingkum kariu tang kamibo gu, chunwibo gu changi haichiujiu. Nangniu piwijiu wangtang khaibo leng gasudi, Rapiu Tingwang natu thon kiude. Nai nakendi din madura, nagu lungsa, nagu lungsiat, pao madu padjiu. Nangniu dinkhai kamibo maisuang kahabo ngamkam haise, namai maisuangga din madu makjiu, mahin ngam lak mine, chiujiu nabang maidung khangna, dinjiu kabambo, machunjiu kabambo ngamkamse tuhoi padon, padon tadkiu bamme. Pachali ta wanglan rabo tenra mi, nasidi Rapiu nabeng ga sinkhai-e. Chalui thiukhai ramai, chalad dinkhai ramai, maksai katam tam majai gasuna, nakendi din madu ramai mathiu tudi nangniu majang chap khaibo thiumi sulo. Sironna makge Rapiu Tingwang yo, haichiujiu thainai nabang maidung khang, pabam kadiu kadiu lamsu, khatdi haichiujiu kana gasudi, wangjiu kabambo namai maidung khang leng karingbo, tatei pithiu khaira chiujiu kawicham phungwang ra malum khaijiu kabambo. Ana kadinjiu kabam manai sa. Haibo bamga chapkhang matingga pijiu, nagu masanbo hiupuina na patu majang chap khaijiu. Hiupuina maileng khatdi haiga wangjiu kabammai, mai mathiu raleng haichiujiu nagu kawibose lutao kabambo gu message hai pingam lura nabang pui nang pipiu khailo. Wang aruangjiu kabammai, mai mathiuna, haibo gu madui wan gasuna, nagu thoidam, nkhiujiu dao malubo wan thiu siak lura. Nagu masanbo hiupuina na, mai mathiu malungchun gadi npao khaibo thiumilo. Enwang thiuwang rabo hina si, aliu pumtan kaha jeng gasuna, nang nang kha khaibo tulungjiu pao khai mibo lura khoi, nuang bam tini tang mung khaira, Rapiu Jesu Khrista jengga khum kheng-e. Amen. Hoisai aliu padon padon ga wangna kamia mai hina pawan mui lukhai kela katibo se dintao san kalan, aliu Tathoilui 7:8. Rapiu gu pumtan niu maisuang habo kamkhaibo hinase, aliuniu aliu namai khuga baimi lakge chiudi chaken kanabo tangjiu aliuniu dinkhaine. Israel maidungtu paniu tacheng tajai khatdi Jacob kaikidungtu chamtan pikhai-e, paliu namaitu pagu tacheng tajai katikhaira aliu paopemaitu paniu chamtan pikhai-e. Sichiujiu kanabo chaken siniu silujiu paliu tana maidung khuga katikhai lan rabo-e. Haichiujiu paliuniu di Tingwang tu malum rabo-e, paliu malum lujiu khatdi paniu kamkhai mibo se mangai lakge. Chiudi pagu chamtan lungse pawan machang majaijiu bamra leng-e. Masanbo charao tingkiu bidi, chiukhai mai mai hina riga Rapiu Tingwang tu chadam kadibo pikung khaibo thiulo. Doctor J. Thangdi Newmai. Aliu Speaker, Reverend Doctor Alung Newmai, Executive Secretary, LNBAM, khatdi Reverend Madibo, Retired Executive Secretary, LNBA, respected Honorable Newmai, ex-MLA, Tamei AC, 52 Tamei AC, beside local pastor, Madipu, leader by Deacon Board by colleague by Kiramde, khatdi Ramreng Village gu Chairman, Madipu colleague by, khatdi aliu ngam ngam tam tam ma su gu by delegate by, khatdi aliu gu prayer warriors bi, kongga si bam tangda, duina bi pom si da, puli di puli lung. Haida, aliu tang tu rao kamu, haida tini ga bam gu, wang success ga tiu di, tini pen ga lu, wang tang bam mai, prayer warrior mai, kha ma lan tao thiu ba. Thiu screen share ka na. Hoi, agu dai ga thou bam mai, matan matan thiu di wang tang bam ne, thiu di thiu, agu dai ga agu dai ga thou bam mai, thiu di thou thiu di thiu di thiu mai, thiu ma ga dai, patao bam mai. Aram yoga, pabamai, kating gamai, mati, puya pimai, opemai, saikrimai, kinamai nudang, adini lamsu wangmai, anaimai, pui, anaimai, akimai, akinamai, mati tu wang khai tu wangmai, mati tu doi doi, tu si din tu ba nale, wang ka lele, taki di la, taki di la, lang. Ti khai le ani mai, dui namai, decadal celebration program kam bam hai. Chamai ni ti support thiu haida. Ngam kam rabo-e, ati rabo-e, ti din ma tingga, wangga support thiujiu, ngam kam hai. Dui namai, kam kam tala, Manipur ga, Nagaland ga, Delhi, Bombay lam di lung kabam, kam kam tam bam na ti jiu. Ngam kam rabo-e, ti sara, ali prayer kam mu di. Kam rabo-e, ti date fix kam hai bisa. Ti di cooperation di, kam hai di hai le. 10 years, kam kalu, decadal, kum kariu, decade khat kam kalu, kheng thiu wanglo kalu kum khai le. Wang mania wan le. Siniu, wang le support le, wang le, ti, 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 kalan. Ti aliu, dui namai niu, kam wang kumi lu ga, ti, ti, Lu kum ra di keng bam. Ti de lu ti di keng khai bibo. Ti di khai bo di di keng. Ti khai de nang kam de khai de. Ti kam bo kam lu ti di. Dim du khai ye. Ti de du khai aliu kam kam bo. Aliu nai mai, aliu ki, aliu kanpui mai, aliu ki nang mai, kam bo kam kam ma invitees. Aliu kam kam invitees mai bo ma ti du di. Thank you e. Ni da tuhoi request mana ni sai, sai la hai ka mo de ka ba mai. Aram lo tu tui. Problem, pam tiu si e. Tu tui, sa ma tiu le, si ba tadi tiu le, kai kai ya. Ai bu program le tiu le, sa ma tadi, tu ri ma tadi, kai kai ya tui. Bolon mui je kam tu ra le, tiu le. Kumai hai de, kai hai lo ti de request ki hai, ti hai de bam ti ka di lo na, ni le, din di ka, din mui lo ma de, kai ma lo problem. Kumai ti, ram ki sun ma, ni la ko, ni kai ni lo na. Arrangement, wa di ka mo ka mo ta ni le, ti di, kai hai de kuli ku, ku so ku e ti ni, di lo da, ali ku program ma, ku de, ai di ta ni ma, hai ku program lo ma ten, ko ni dui ka hai de, ta ti de, kai hai de bam hai lo ti de request ki hai de. Ti de, ti ka kai ma me ti de, bu na de, ti de, hai bu tam de, bu ni de, ti de, bai tam de, ni de, ani, kai pa na da, kam ke, ti de, ni. Ai. Ti de, ka ko ko me de, ni. Ani. Ka ti ya, ti ya, zu do, zu ta hai bo, zu ling hai bo, ti ani, ka ki na me. Chiusai nthainai gu chagan pi, chief guest, Doctor Z Khangdi Newmai, paniu kabang khai. Reverend Doctor Alungwang Newmai, thainai gu speaker, aliu Executive Secretary, paniu chakhang khai ya. Sungsai, Z Kikhonmo Newmai, ex-MLA, 52 MAC. Newmai, guest singer, padi wang, lai khang khai ya. Pachirikhai, Z Kadinpiliu Newmai. Haibo guest singer padi mai wang hai ya. Pachirikhai, Mrs Z Savitri Newmai, ex-ADC, Tamenglong, padi mai wang hai ya. Pachirikhai, Z Adibo Newmai, Assistant Pastor, padi, thainai gu moderator, padi mai wang hai ya. Tam tam si ke bam de, si ke phone sa ke, ja sa ke sia pilan, pilan de, local de sia pilan de, phone de, phone de, phone de, ma ni de sa ka sia de, lui de sia pilan de, si de boy aliu. Gu pilan de ma hai, aliu gu tang de sa tang de bo, lui de lui de, ki de wai, fasting kam de ya de, gu ma de 2020, 12 to 20, 2012 to 2025 ka ta de ta bo ta. Program bo ta ma wai, aliu gu prayer warrior. Jui na mai pom si ka mi wai bo de. Ula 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 ma ya pu si ma mi jui na mi ka mi wai. Ira si mi di, pli bo ta ma pu na pli su di, jui ka le. Adi aliu gu so bo, ta ma mi. Token of love gu poina de pikhai-e chiusi. Chiutu kachak gu pakhat pikhai ni lama, won, gu khen ko ra hai, i pao na sa hai na wa cham lu sia. Aliu gu sa pao na sa di, sa pao. Dila lung kang mai, padi cham mai, te sa. Kusa adai liu, Newmai, padi cham mai, photo i cham mai. Sa bu ni photo pi na ba pi ko pi ka ne. Ipa ba ne. Ajai ipa nai. Ngatnoi Kangmai. Khunong ni pamai. Chiu hai ni aliu gu prayer warrior. Jui na mi kum di ba mi kum di aliu kai ma mi aliu kai chiu de sa na ma chiu sa wang kai de. Kum kariu ka san ku lu kai de, chiu di aliu lo ga su wang wang de. Chiu di ma ma chiu sa ba de chiu kai. Paton gasai, ni huang le pado, Manu Reverend Doctor Alungbo Newmai, Executive Secretary, NNBM, haise loi ga dasai Ringminglui Bamrekluang bammai, kagenia le pum. Winamai, ipiuniu, ikum kariu, Tingwang khuga kakheng thiuwangjiu, Tingwang gu lungsa tu pariak chariu, niukhang liu khai bamme, abo niukhang hai, wangbambo, thiuniu malijiu bangpiu, Lungbo Newmai, Executive Secretary, Liangmai Naga Baptist Association niu, Tingwang kendi leng, abo niukhang hai, ni pakhai. Juina Newmai Kipiu. Paokli gu nuan gasu jopad lura, kum kasat kakheng thiura, pina kalen lamsu, pikhaibo gu, kam tathui wangjiu, jopad nai, thoidam khaibo, champao, piwangbo gu, chunwibo, Citadel Jubilee Celebration, 2015 to 2025, on 12/12/2025. Theme gu ladkeng sai, Liberty in Christ. Tingwang kendi madu bam raleng, pagu lungsiat nai, thoidam daolubo gu thiujiu, tadpad khaimibo. Liangpad khaibo Souvenir Committee, Juina Newmai Citadel Jubilee. Haiga chiujiu agu signature khaine. Sai, mathiu ni sai, kulam tu dino na khen mathiu ni sai. Lungsaniu, tadmakjiu, litu, kha khaijiu, mana khaijiu bambo, aliu piu wang. Pazan tu thiujiu PC Khaibon. 2025. Wangmisai, Wangmiu. Wangmiu na bamsa, chiu katia, Wangmiu di bamle. Lumaina, Lu Wangbo. Chiu tu haibo chiudi pabo wangjiu pamni ga, Lu Wangbo ni lumaine. Chamdina, Chamdinpao, Lu Reverend, Dave, Mariu, My Pastor, Yalong, DC, Retired, ES, LNBAM. Thonji Thonbawang, Nepal Mukhe, Nepal Malui, Thono Alitu, Khampao, Christian Malui, 94. Nepal Mukhe, Mulu, Late T.D. Bonjimai, former pastor, DBC, T.C. Khaibo khatdi, Luli Khaibo, Kendam Khembao, Luinamai Foundation ra hajira, Mulu Jack Lujanbo, Nimai, Advisor, Jack F. Chiu si Luinamai Foundation chiubo. Isai Riming Lui, Kaoga Bamai, Kaoga Mai, Kimui Malui, Likhang, Jack Lujanbo, Nimai, Tudon Cham. Number 1 ga sai Mulu, Jack Lui Tuibo, Nimai, Advisor, Jack F. Chiubo sai Jack Amulu, Jack Katibo, Nimai, Advisor, Jack F. Ukiu Lui, Riliu Jack, Dinki Lui Nimai, Kacham Dinga, Khaimibao, aliu prayer ore, Chiubo hai. Di, bo kam sai, Riming Lui, Yawang Mamai, Raodina, Mulu Jack Nangkum Nimai, Head Deacon Thao, Hang, Officer, Wicham, Wicham, Mulu Reverend Jack Mariu Nimai, Pastor RBC. Kulo Lui, Nunggu Nojam Si Pariang Tatlo, Christian Lui, 290. Kuchi Khekiu, Nunggu Khaira, Tam Pinpao, Pia Hai Nunggu, Pia, Pia Ne, Nunggu, Chiu Saidi, Kena Wang Lui, Tengphai, Duki Wang Tienang, Bak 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 Phan, Piu Di, Nunggu Lane, Ika Khaira Sai. Duhaira, Mulu, Jack Ilungbo, Nimai, Secretary, JF, Henki Bhaira, Mulu, Jack Ilungbo, Nimai, former pastor, Kupung Baptist Church, DC. Kachamdin Khai, Kachamdin Ra Khatdi, Tengphai Dukibo, Mulu Jack Badinbo Nimai, retired headmaster, Lamai Higher Secondary School. Kadabo Lanoi, Mulu Jack Kadiponbo Nimai, assistant pastor, Lamai Nai. Assistant, sida, Mulu, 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 Hai service loi lu kan, chiu de. Tui mui mu. Chiu de, tui tam de, chiu de, chiu de, hai. Chiu de, chiu de, hai, ta, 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 chiu de, chiu de, chiu de. Ba, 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 ku, ta, la, de, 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 chiu de, hai, chiu de. Program padon kasai, padon cham, Chunmung Puinamai, Buita Namai, Kha Puinamai, Chunmung Puinamai. Area Welcome address ga, aliugu tingakpi maksai, Council President di tame. Sidi papuinamai, sisangga din tuanbo, puinamai, puinamai, sidi bonji bo tame. Siniu, bonbo bonji siniu, khangsum damsi di rabo-e. Papuinamai khangsum damsi chiu bina bonji. Amsa rame, sidi, sai khang hai, aliugu bonbo minister chiu bonmai, EA chiu bonmai, Namra ha si kumamai, igu program kai sai, kadun cham dinra, association, kadun cham kai, ibi kadun cham chiu se, association kadun cham se, kanam nam dine. Ni wa tao kam si, de kakam bam kam tao kamlo, chiu lam di sai nam di ngai ye. Aliu PIB chiu kumamai, aliu ES, kosai, prayer team maidung kang, aram ka wa tao pi wang dai makai, wang majang mana, kating ma bamdi, kasong ma bamdi, aji maning kadao cham. Aram raha. Haibo bam si karai ase chiu lunglo. Nthai ke wang tang melo chiu si, wang raha, pan na itao hai na, kanam ma. Wang chiu cham ni hai. Aram le hai. Winam niu na, winam niu. Mai tu-e. Dintia na lungrai tuana winam niu lungwang-e. Lui khang changam, widang dintao. Dintao si, nalani dintao ha. Lung tu-e, tu-e. Chiusai, aram ga, winam niu na lung bam tingga, lungra kam bam tingga, nam bam di lungna. Kaliuniu, katiu hungwang de katiu sisrao lungga, la, lou kamai, na kating tingga, kaliu la hung-e. Kaliu la sara, Tabun bam se ki mai lu tabun nui kam pi kulu pina aram la tuang tu rabo-e chiujiu kaliu madan-e. Madan tingga, kham niu jiu gu khang-e, mai gu khang wang-e. Chiudi kaliu wangga mai kham piu gu khang wang sa chiujiu. Tina na piu, widang gu, parun wi khang ye pi, tabun nui kam piu tuang piu lo lo chiujiu, tuang-e, tina gu pi khang ye chiu ne. Chiujiu lung bamga, aram reng chiura hai, ringmai, chari ha made, aram reng ha keng mi. Namsi kap ha kam mai lungsi lang ha keng nung-e. Chiujiu aram mi tapun na lung-e. Tapun na loi lung tingga, tapun mi lung na, aram reng mi lung tingga. Azam ha habo, hangyu ri ha habo, nam matiu me chari ha mak tingga aram mi katai kahu lung tingga hungjiu. Charu sime ba chiu kaliu gu de ka tu kaliubo, charu mi pa sai, kadung sime ni mi nam ha mak tingga, azam ha de habo, chiu kaliu mi de di di, apa kan kai tu-e. Chiu su tingga tapun ni aram tu ngao la mi. Ngai di sa tu-e, azam nam di la mi, chiu de ngai di tingga. Ngai wang la mi ne, chiujiu. Kaliu kalan tu tingga, tun hu na, nung di di ja. Kau ka di nung wa. Jiang tam jira, rela pakai mai tu-e. Tapui na pakai ye. Paliu chakang de ma. Chiu jang na, pamara ma, lui si tapui na mai mai. Chiu tapui na mai. Tapui na mai na, rela pakai mai, tu lam pakai mai. Chiu tu wa mai, chiu paliu kapao ni, chiu pamara ma jira, ram re di, ram re di. Tari kakam chiu paliu tun mo jang na, wakam kabo kakam jang na. Tari chiu jang, kakam kakam jang na. Nang sia chiu lo hang pala de. Hang pala ram ram chiu di ye. Chiu lo, hu pa mang ka chiu se. Miang wang chiu tan bang, pa lang mi bang chiu lo. Pasai kariu chiu di lang chiu mi hung la tan chiu ga. Nang mo ra si mang chiu mi hung chiu ga. Piu, hu pa mang ka chiu lo, nang ma ram ma i ne. Chiu pi ga. Liangmai se, aram niu kum sai makge, aliu tu kui mui makge, aliu di nai ga bam silan, Liangmai wang lan ga. Tapui na lung ga hu jiang tang ga Liangmai na, Liangmai ta wang lan ga we, aliu nai na mi we. Chiujiu nai ga lung ga hu se, tapao kachia jiu leng mang tingga, Liangmai nai ga lung we, Liangmai diu ga mi mang ki. Diu Paliu pao haiga kalung si tao tao lo sai. Kukrama, Manglubo, Nampungpibo, Witalabo, Pinpuipibo, Talungnibo, haidi 24 talung ni-e. Nang kia lo mo mo 24 talung kani. Chiusai, nang lung wadi, tao, president ri khang lo. Tao, president phan khang lo. Nang lung wadi tao lung wadi la, tao lung wadi lung wadi la. Ti re di, aram ko ne ti ti la le. Ni ya na, ti wai ti na. Lianglong kunibo, Lianglong, Lianglong kuni lungbo, Rebuibo, Redinbo, chiudi Lianglong lungbo. Chiudi koi, chiudi Rebuibo, Redinbo, chiudi wang, Reta lungbo. Kapuina mi chiudi hailam kana mi kadi makge. Nina mi chiudi kadi makge. Nungpuina mi chiudi kadi makge. Chiudi, nina mi kadi makge hai katang na. Chiudi nung kadi mak lan sai. Nsiang ga tui saira, agun ye, chiu-e. Chiusai, mena lungsai jui nam se, ngu nam me chiu-e. Chiu san, chiu san, kutam yang na. Tapiu ram na ji e, ji makge, chiu san, jui nam na re. Chiusai, chiu ni ya, chiu wang na, chiu lung me, chiu makge, chiu lung me, chiu pari ko gan. Niu ga, pari ne, a lung lung ma lo, pari ko lung lung ma lo, chiu, chiu ya we. Chiusai, chiu lung me, chiu lung me na. Mati bo nam i si na. Tai wi, chiu ji, re la na, pari ko lung me chiu-e. Chiujiu paliu pi ma chiu ram, la khang ga, apao rai, chiusai tarang, pao ji ni kha ra khang lung mai. Chiusai, pao, chiusai. Chalai nang, dai papi nang, khang pibo, tuge pibo. Khalang-i, namtambo, haisi pao ya kilong malung da, pari pao ki, pao pao malung di. Chiusai, Chamram ga tio hamra se tari kam tu ila. Lianglong di pao lai mene, tio di pabo so bolu khamene, chiu ila. Aram ga di, SDO William Tho. Tamenglong ga DC wang kuma SDO William Tho no lung kam tina. Pagu lambu le. Pagu lambu ni ko, ko ko, sai ni. Le teng ku sang. Chiu lambu kan yang ga wang e. Ra ni, na ka ha, ka ha, ka ha, yang, pa nai ki yang ni ga lambu ni ka ri ka ni. Chiu yang ka ha, ka me ni, lung ni to. Ka bu ni ga ri ki wang chiu e. Ako then di e, di e, di e, ya lambu le mi ma la e, si sa le mi ma, lambu le pa mi. Chiu lambu chiu de pi ma ma mi la ra me ai. 2031, 1930, 31 la ya ra me. Kam pai siang ka me. Hiraka, ne, hiraka le siang, siang kam pai, kam kam kam. Hiraka siang kam ka me. Chiujiu pahoi leng niu namdang kumra, chiulong ga chari ka paliu gu, DI bam gu tingga, paliu tasin ni nung tasin marui-e. Tawi sai tasin marui gu palong gu ye chiu-e. Chiu tasin paliu namdang kumra chiu hem chiu paliu gu ne. Chiu tingga, paliu niu paliu ting chiu ne. Paliu ting chiu la chiu paliu gu khai ni chiu pahoi leng niu chiu. Saira, paliu pum paliu roi ga chiu chania ga ma-e. Tabin chiujiu tinggi niu litan rabo-e. Chiudi, wa, i mai wang rabo-e, de wang rabo-e, sima. Aliu tu ki wang kam rabo-e, chiudi ne. Pa ki kabang rabo-e, tu ki wang rabo-e, chiu na si wang rabo-e. Tu ki wang rabo-e, chiu-e. Pa madai wi sai. Njiang ga. Pai kamang ga, chiudi aram mi kapai kam jila. Pa di kam kai ni, chiu me ko-e. Pai kamang gu pari chiu me ma wang la njiang ga, chiu aram mi me, chiu-e. Pa madai wi sina. Government gu house tax, hilly area house tax pi giri mi si. DC gu SDO gu pi tara-e. Wele tu lampu de kai tao. Ram re la. Bunge kai lo. Pi pi pi. Pi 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 tao. Pi pi la. 1932. 1932 pi la. Rusap. Tuai ring lu lam ram re ham. Palong ga, sun, kame, aram ni pao ra kame. Luma ke ra le, o kama ra le, o kama ra le, pao ra ka ra kame. Sidi, siga se, pasai tu sui me. Oren jam ma sira me. Orong ko ui sigi rupa ni, rupa mo mo doi pao ra. Ma ka pa kam ra mo kam sini. Ni pao ra, sa sa na, ka ra, sa sa kam ra. Aram ni pao ra, aram ni pao ra, ni pao ma. Mang, Tolong lan tu. Hara, bila tu limong tu mang tu sia. Na hing ti ni. Ni kong lo, ni kong ni. 1934 April tarik 1 Nai. Leader mai, program committee mai, Luinamai leader, founder, president, wang kabam mai mathiu khuga, padun pachan dilo chiujiu bon hai de nang lam jing kuak khailo dinkhai tura. Hello, kasai. Dinsa Namai khatdi Chairman Bamrek Luang, Chairman Bamrek Luang. Kachiang lam din sai, aliu gu ES, former ES, Moitang, ram ram ga, pastor kilo. Haisi ni nam. Aliu ga sai, aliu gu MLA, kadihpiri gu development. Wa keng ra, riu ra lam sai, mai dong man khai ra leng, hen tu di ra, riu ra sai, aliu MLA. Gan gi long phui de. Nang ni phui phui boring thiu kam bam ne. Jina gu penphai. Na gu penphai. Naga gu nencham ma. Naga gu ram, India gu tu ram. Won pi raleng si. Tia kumbo pawan, kuman kumbo pawan. Pawan si, ai, kumbo pawan si. Niu bo, pawan hai ni ba ni, ama ni ba ni sa lo. Ini, ka phang hai ma sai, ya ni bam. Nang bo ni ba ni bam. Asunga ex-chairman, ram bam ya ram gu ex-chairman na ni chairman. Wina sum gu, madai gu pa, eli gu, gu, sa gu. Anai, anai atan, ni sa gu, ni sa gu, wa ya. Wadao di, ai, di gu di ngo, ngo ta mi gu, di to ma gai, di, dem tu khala ni. Achiujiu, lanai, haibo program wang raleng, achiu bam la, wang raleng chiujiu wang nai se, dia gu suri-e. Karam di kam lo sai, nang le di-e, namai le bam sune, hung rabo, hung rabo ngam le tan lune, chiudi, patiu pata khai rabo, wangjiu khai rabo, maichun thiu khai rabo se aram, Duna mi ma, i mi khara ma liang na. Adu sang suma, adu adu khat. Ti nai di di khai bo. Achiujiu, ndai khai sang no. Wa hi na si. Tang soi wang kami ne, wa ayu ne, kha kamao, soi wang kami se. Dani din song khai kami bam khai di di. Hai khai ga wang mi ne. Nang gu sunbo, mating gu sunbo. Aram, bamrai long ga bamai, Duinamai, Zanamai, Kapunamai, Chunungpuinamai, chiujiu, din bammai, Lenamdi, Duinamai, lungpui bammai. Wa kasimai lungpui bammai. Aliura, Kakiu kiura, aliura, khembang khaiba, pameng kakiu khat bambo-e, sibo saiga, pamung ga pameng poina bam kakhao-e, dinde din makge. Sibo ha meng haise Duinamai, aram bam le, rai bam. Haibo lun ga lun bamme. Paliuniu, matik pijiu, paliuniu, paliu min pam masu, hai paliu ni hai paliu wang bam ladi. Wa kanangbo, palam walabo tadi paliuniu tum jiu thodi ga lun bamme. Ragma masu, hai paliu wang bam ne, tu, makum-e. Pam ya ba sai, awen jang lam lum bammai. Aram, pam hai lung da lum sak bam de. Ile jeng hai tingga, tata jang lo tingga, ngao lo di, ti lo di, lum jeng lam khut lo bu di bamme. Aram pam hai lung da khut da, sai de ti lo, de ti sa ti, de ti aram lo lo. Ti de ti sa ti sa ma lo, ma tiu de ti. Aram lo, kong de lum sa, daliu kai de. Nang ti lo mui, ni ko bu ne. Puina, sum, kira mene, ko bu ne, ni khai ne. Ni khai ne, i, na kumbo bon si, ni na, bon kam ma ra tu ke ti de. Wai na sa ham ni sa aram bo, kusunbo. Ali bo kusunbo, nang bo kusunbo, ni ni bo ne. Khat khat Chiura, aram reng haisira, chalung ra, sa ra sa, chiura mak kume, chiura din ye. Chiura malat kat da bo. Chiura so, ni se, ali sa pen, chiura di mai se, hai ram mi si, salam chiura dum che bo. Mai de so ra di, chiura lung pe ma di. Sise, palung sun dara. Palung tetap lu kumabo, palung sun kumabo. Hai, palung sun kumabo. Hai, palung sun kumabo. Hoi, tuhoi di. Awen jang la officer di bambo. Remai, maksai, Luinamai. Jadi, kami, doctor tu wadi bamme, hoi, hoi, na, asi, na, piu, aka, tu, na, piu, na, sun, ka, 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 ni, piu, na, ni. di palan bam. Duna bam ra, thoidam bamme, thoidam bamme. Katilam duna sai, aliu ni kira, aliu tom sara, tom sara. Idi, apuinamai, ai mazang bammai, duinamai tu bam jam na, wahina paliu hang paliu tong na, ai paliu bam. Lung kadi bamme, jiu makga, wanglan na tu badi, duinamai di thoidam bam ne, di, mobile tu lamra, paliu haise, khalam khalam bam tadi, dukhai rabo, kumkhai rabo, katikhai rabo, masangkhai rabo, di bamme. Di bamrai lung, hoi, lung bamra lung kadibo haisira. Duinamai, rai ga tin sambo, moi di da, moi di. Racham tabang dinkhao sai, adi wang ai ma bambo-e. Chiuna, aliu si bamme. Aliutu khuga ra, aliutu khuga ra, chiu khuga ra, chiu bamme. Duinamai bam chiura, duinamai. Song de kumbo mi kum wang ai kum lagi. Aliu, lungsa da malang, nang si da ye, ki di malam ye. Wang ko ba mai mathiu. Ki wang ko ba dang tanang kai ko. Program pala kasai, Kiwibo lui, Review Z, Kadin Piliu Wimai.